¿Qué tal amigos? Los saluda su servidor Cirilo. En esta ocasión vamos a aprender utilizar el sufijo que indica la abundancia del sustantivo que se está mencionando. El sufijo es tla, T-L-A. Voy a mencionar las palabras que más usamos, bueno, que más usamos en la vida diaria allá en mi tierra. Para decir abundan flores es xochita. Tequine xochita. Córtalo allá donde abundan flores. Aguata. Abundan encinos. Oncacat ne aguata. Hay agua allá donde abundan encinos. Ata. Abunda agua. Nochiata techtocal. Abunda mucha agua en nuestra casa. Tatzcanta. Abundan pinos. Mocalchihuisque netatzcanta. Hicieron su casa allá donde abundan los pinos. Hilita. Abundan abedules o hilites. Yehnemi neilita. Él anda allá donde abundan los hilites. Chocota. Abundan manzanas. La cual sin chocota. Muy bonito abundan las manzanas. Abundan milpas. Mila. Shtamotati ne mila. Ve a tirarlo allá donde abundan milpas. Soquita. Donde abunda lodo. Amohuel ni panos. Ta soquita. No podré pasar si abunda mucho el lodo. Teta. Abundan piedras. Ompamohuel titatocasque. Talac teta. Allá no podremos sembrar. Es muy abundante la piedra. Xiuta. Abundan hierbas. Campajón xiuta. Ompatitatestequiti. Ahí donde abunda la hierba, ahí cortas y cortas. Zacata. Abunda el zacate. Nicpiati nichcat. Ne zacata. Voy a cuidar el borrego allá donde abunda el zacate. Ahuachta. Abunda el rocío. Amoshpanon paca. La cahuachta. No pases por ahí. Es muy abundante el rocío. Kiuta. Donde abunda la lluvia. Amotikishti sintepos. Ne kiuta. Icama mochopagua. No sacarás el fierro allá donde abunda la lluvia. Con ello que se limpie. Teciuta. Donde abunda el granizo. Lac fieros kiwik. Shkonita lac teciuta. Llovió muy feo. Vea usted, abunda mucho el granizo. Esta palabra la podemos usar para nombrar Teciutlán, que se pronuncia como Teciutlán. Bueno, se entiende que lleva esa palabra implícita. Ayosta. Abundan calabazas. Xione ayosta. Guanticual quise. Icatictamaca impitzot. Vete allá donde abundan calabazas y traes una. Con eso le das de comer al cochino. Ocuilta. Abundan gusanos. Nepasco la cocuilta. Allá arriba abundan los gusanos. Quilta. Abundan quelites. Ticpichowa techinquilta. Lo riegas en donde abundan los quilites. Xilota. Abundan los gilotes o las mazorcas tiernas. Nemun calixpan la cual sin xilota.
Allá frente a su patio, muy bonito, abundan los jilotes. Huitzta, abundan espinas. Amo tío Jompa, la cuista. No vas ahí, son muy abundantes las espinas. Coguata, donde abundan serpientes. Technotal, Coguata, en mi tierra abundan las serpientes. Cinta, abundan mazorcas. La cual sin cinta, Techmontal, muy bonita abundancia de mazorcas en su tierra. Ocota, donde abundan los ocotes. Miak taco tongak, neocota, mucha vara hay allá donde abundan ocotes. Acaleta, abundan acaletes. Es un tipo de frijol, pero más grande y es color blanco. Neacaleta, Tishiutequiti, Tishiutequi, ahí donde abundan acaletes, cortas hierba. Cala, abundan casas. Niojne calascopa, voy allá por donde abundan casas. Teuta, abunda el polvo. Teuta de Chintapan, abunda polvo en el zarzo. Pocta, abunda el humo. Quies pocta, Shasho Showikin Kuhtapan. ¿Por qué abunda el humo? Tal vez está verde el palo quebrado. Mishta, abunda neblina. Mishta Guanyantonatok, abunda la nube y no está haciendo calor. Tonala, abunda el sol. Shpilka intasal, ne tonala, cuelga la ropa allá donde abunda el sol. Moyota, abundan moscos. Moyota, Shawetzok atzopek, abundan las moscas. Tal vez está tirado agua dulce. Celista, abunda lo reverdecido. Nicpishotuin capoltet, Wanlac cualtzin celista. Regué la semilla de capulín y muy bonito abunda lo verdecido o lo tierno. Otras palabras de manera general es tecpinta, donde abundan las pulgas. Tzcuinta, abundan perros. Papalota, abundan mariposas. Tecochta, abundan hoyos. Aguacata, abundan aguacates. Tazolta, abunda basura. Chilta, abundan chiles. De estas palabras sacamos una otra regla general. Si la palabra precede o termina en L, adicionamos LA, la, como en Mila y como en Tonala. Analicen bien las partículas que uso en estos enunciados porque va a ser tema de estudio en la siguiente sesión. Los saludo y agradezco su tiempo por su atención. Gracias.